Traditsioonide kohaselt keeratakse kella tunni võrra edasi 24. vastu 25. kuupäeva kell 3 öösel. Suveaja kasutamist põhjendatakse loodusliku valguse ratsionaalsemast kasutamisest saadava elektrienergia kokkuhoiuga. Ekvatoriaalvöötmes suveaeg majanduslikke efekte ei anna ning seda seal ei kasutata. Kella keeramine võimaldab riigil kokkuhoida miljoneid eurosid aastas elektrienergia pealt. Esimest korda kehtestati suveaeg Saksamaal 30. aprillil 1916. Tänapäeval kasutavad suveaega põhjapoolkeral Kanada, Ameerika Ühendriigid ja Euroopa riigid, välja arvatud Island, Valgevene ja Venema, ning lõunapoolkeral Austraalia, Uusmeremaa, Paraguay, Chiili ja Brasiilia. Venema loobus 2011. aastal talve ajale üleminemisest. Suve ajale lähevad üle kõik Euroopa Liidu liikmesriigid, kuna siseturu ühtse toimimise huvides kehtib kogu Euroopa Liidus ühine kuupäev ja kellaaeg suveaja alguse kohta. Ameerika Ühendriikides ja Kanadas on osariike ja piirkondi, mis ei kasuta suveaega või kus elavad inimesed ignoreerivad kaks korda aastas toimuvat kellaaja muutmist. Venemaal on suveaeg vööndiajast 2 tundi ees, sest Venema territooriumil kehtib dekreediaeg, mis lisab aastaringselt vööndiajale 1 tunni. Soome on võtnud eesmärgiks mõjutada Euroopa Liitu loobuma suveajast ja sellega seotud kella keeramisest. Kolmapäeval algatas 23 eri erakondadesse kuuluvat Riigikogu saadikut eelnõu, mille kaugem eesmärk on lõpetada rahvatervise huvides nii Eestis kui Euroopa Liidus kella keeramine. Parlamendi menetlusse jõudnud otsuse eelnõu järgideb Riigikogu valitsusele ettepaneku toetada Euroopa Parlamendi hiljutist resolutsiooni, mis puudutab suveajast loobumist. Ühtlasi ootavad eelnõu esitajad, et valitsus alustaks Euroopa Komisjoniga konsultatsioone suveaja lõpetamiseks.